Salama' kaboro' lako kita sola nasang, salama' sitammu lan te YKB Bahasa Toraya. Allo iate, iatu pa'basanta lan mai Kareba Kaparannuan natonnoranni Lukas pasala' 1 sae lako angka 4. Tamane umbasa tu kadanNa Puang Matua, maikomi tapalaku pa'tunduan Penaa Masallo', tamassambayang. O Puang dao suruga, Puang makuasa sia liu kaboro' lako kami. Kurre sumanga' te allo mikamaseankan, kurre sumanga' mintu' pa'kaboro'mi, pa'kamasemi lan katuoanki keallo-keallo. La kibasa te kadammi lan te attu totemo, Puang Penaa Masallo' kuasai tu penaangki sia tangnga'ki, kitandai diona kada maseromi, kada la umpanundu'kan unnolai te katuoan. Seroikan dio mai dosa sia kasalangki, angki ma'din, o Puang, umperangii sia unnannungi tu diona kada maseromi. Sadiamokan, o Puang, ma'kada-kadamokomi lako kami sola nasang. Lan Puangki Puang Yesu ki massambayang. Amin. Kutolepi iatu pa'basanta lan mai Kareba Kaparannuan natonnoranni Lukas pasala' 17, angka 1 sae lako angka ma'penna'pa'na, kubasai tu nas pa'basanta lan mai angka ma'pentallun, iamotu nakua: Kanannangikomi kalemi, ke kasalanni tu siulu'mu, pakilalai, iake menassanni, pamaseroi kasalanna. Amin. Ulunna pa'basanta pa'nannunganta iamotu nakua, pagarri'i. Pagarri'i. Siulu' sola nasang, den kada tu nenne' napokada tau totemo nakua cancel culture. Iamotu nakua ussapui ba'tu ussukke'i tau lan mai inan dinai nenne' sipa'uleleanan. Belanna tau iato disanga kasalan, ba'tu ma'ulelean punala. Biasa duka tu tau iato nalimbui kada tang melo tau. Sae lako mui morai umpakaloloi tu apa napokada, sia morai mangaku sala, apa nenne' tae'mo nadilo'bangan attu atau ba'tu lalan. Sisengaran diona pangadaranNa Puang Yesu, kumua, umba la dikua tontong sipagarri', umpenggaronto'i pa'kaboro'. Nakua Puang Yesu, kanannangikomi kalemi, ke kasalanni tu siulu'mu, pakilalai, iake menassanni, pamaseroi kasalanna. Battuananna kumua, iatu naanga' Puang Yesu, iamotu sipagarri', da' anna diannan nessun tu padanta rupa tau. Iake kasalanni tu padanta, sipatu dipakilala lan pa'kaboro'. Ma'pakilalaki' tangiara kumua losongki' masero anna to senga'. Apa dikuari da' anna mukkun pusa te mai padanta. Sia iake dipakilalai anna menassan, inang sipatu la dipagarri'. Kasiulangan matoto' iamo kasumpuran dipana'ta' lan kasialamasean sia sisonda sipagarri'. Tontong dilo'bangan inan te mai padanta, tu mamali' umba'rui penggauranna sia morai mengkatoba'. Passananta dio mai Puang Matua, iamotu tontong sipakainga' sia sipagarri', ke dengki' tu umpolalan lalan tang melo, kasipakilalan sia kasipagarrisan dio oloNa Puang Matua, iamo la mendadi karongkosan lako kaleta. Amin. Maikomi takurre sumanga' kadanNa Puang, tamassambayang. Kurre sumanga', o Puang, tu diona kadamMi umpakilalakan la tontong sipagarri' lan te katuoan. Rondongkan, Puang, Penaa Masallo', kitontong, o Puang, la umbukka' penaangki tontong sipagarri' lan te katuoan kiolai. Panundu'kan unnolai te katuoan, kitontong lolang lan pa'kaboro' sia pa'kamase dio mai kaleMi. Lan Puangki Puang Yesu, kikurre sumanga'i tu kadamMi, kimassambayang mati' kaleMi. Amin. Salama' lako kita sola nasang.